es el nombre, mamá. ¡Lolero! Miles y miles de personas tratando de llegar a su objetivo. Sí es. Que te ganes una paleta, amigo, vete, cómo no. Vámonos, vamos a bailar esta tarde con Farmacia Dos Altos, creo que sí. Aquí con todos los niños. Estamos regalando paletas. Sale, saca tu mejor paso, amigo. Vámonos. Eso, vámonos. Eso. Eso, ya está. Muy bien, ya bailaron los chiquitines. Este es el mercado de Sonora, amigos. Aquí te puedes encontrar de todo y para todo, para tus fiestas a un buen precio. No puede llevarse en el avión. O sea, si te lo llevas, te lo llevas arriba en el avión. Órale, cómetelo. Ya cómetelo. ¿Ya? Cómetelo. Fogata en casa. Así es, disfrutando de unos ricos bombones. No, porque se pueden quemar. Espérame. Allá, ya la dije. De este lado. Mami, Ya lo estás tirando al piso. no lo quemes tanto. Ya, póntelo. No quiero que me lo quemes tanto. Ya. Deja que se queme primero y ya, cuando se queme bien ya. Recuerden